N'omuntu omwe yaaba akora orukiiko rwona orw'egi, kandi nikwo baakwatanisa na Kristo omu kufa kwe, bariyo nikwo baakwatanisa n'okuzooka kwe aha muheru, bahikye aho abagumize obukama bwa butaaho hamwe n'Ekanisa Erikwera ahabwa Kristo Mukama waitu. Ka nshabe abeema n'abazaire b'omurundi. Dokita William Mukirande ari aha, mumwakire mumuteere omu ngaro. Kandi orikuza kubuurira ni Maama Reveranda Winnie. Musaasire maama tinkumanya oku ndikukweta omu kanisa egi. Maama na Reveranda, kwonka ni Reveranda Maama Winnie Mukirande niwe arikuza kubuurira omu saviisi egi. Mumwakiire kandi mumwakise omu Mukirande. Mumwakiire. Omu saviisi egi omu bazaire ba Nuwagaba Amos Orushanga Rw'entaro harimu n'owabaireho Archbishop w'ekanisa ya Uganda, Nsambe ahabw'okukorwa eri izooba. Abarikukundwa munonga, twateerera omu maisho ga Ruhanga n'obwesige obutungu kuteerana Amos Mushana na Maureen Omushana Ogurikwera. Manya ngu Omushana Ogurikwera n'ekintu ky'ekitiinisa ekyateirwe Ruhanga abantu batakasiisire kandi kitworeka okuteerana kwa Kristo n'ekanisa okw'omwoyo. Kandi Omushana Ogurikwera Kristo akamusiima yaamuhaisa ekitiinisa obu yaataho. Kandi akora okwera akasiima kukira ekitiinisa aha bantu boona. Nikyo kishemereire omuntu weena arekye kufa kutaahamu ako kahaniro n'ahabw'okwetenga okw'omubiri nk'enyamaishwa ezitaine bwengye, kureka butaahe naayetwara, naikiriza kuhaburwa, naayerinda kandi naatiina Ruhanga, kandi ayetegyereza eki obushwere burikwera bwateereirweho. Eky'okubanza, bukateebwaho abarikuzaara abaana n'okuboorora gye abatiina Ruhanga ngu babone kuhaisa eiziina rye eririkwera ekitiinisa. Ekya kabiri, bukateebwaho ahabw'okwetantara obushambani. Abantu abatarikubaasa kugumira aha bashwere beerinde, babe engingo z'omubiri gwa Kristo ezitasiisikaire. Kandi ekya kashatu, bukateebwaho ngu bombi bagume hamwe nibakundana, nibahwerana, nibahuumurizana nk'oku kibashemereire, bari omu busingye nari omu bunaku. Nikyo Amos, Mushana na Maureen baizire aha hati okuteeranwa hamwe omu bushwere oburikwera. N'ahabw'ekyo, ku haraabe hariho omuntu weena orikubaasa kureeta ekigambo kyona ekyakubaasa kubaasibwa kuteeranwa omu bushwere oburikwera nk'oku ebiragiro biri, akigambe hanu weena. Okuruga hati akirekyere kimwe. Abandi baaza kushutama n'okwakira omwebembezi aije aija aha agumizeemu. Omukazi wangye ou nshwire, kuguma naiwe okwiha hati ori omu busingye nari omu bunaku, turi abatungi nari abooro, turwaire nari tutarwaire, kuguma ninkukunda kandi ninkurinda okuhitsya obu rufu erikutaanisa. Nk'ekiragiro kya Ruhanga ekirikwera. munonga tuzireeba. Maureen nshwera n'empeta egi, mpa ekitiinisa n'oruhu rwangye, mpa ebintu byangye byona eby'omu nsi omu iziina rya Tataitwe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Orikwera. Abu Ruhanga atuheereire hatagira owaabatwarisa. Abu Ruhanga atuheereire hatagira owaabatwarisa. Abu Ruhanga atuheereire hatagira owaabatwarisa. Ahabw'okuba Mushana Kandi barahira basyo, nikwo omushaija yaabarahira omukazi atakukwatwa omu ngaro. Nikyo tukagira tuti, Aba n'omushaija n'omukazi abashoboire kurahira Tataitwe, ery'Omwana, n'ery'Omwoyo Orikwera. Ekyo n'ekintu kikuru munonga eki twakora. Bashabira. Ruhanga Tataitwe, Ruhanga Omwana, Ruhanga Omwoyo Orikwera, abahe omugisha, abajune kandi abarinde, ahabw'okusaasira kw'Omukama agume abareebe na rukundo kandi abe emigisha yoona ey'omwoyo n'embabazi. Mugume hamwe omu biro by'amagara kandi omu biro bingi mureebe amagara gatahwaho. Amiina. Ruhanga asiimwe muteere Ruhanga omungaro n'amaani. Waza kuteera Ruhanga omungaro oyemerere omuteere omungaro. Twena otukomere entanda, ahabw'okuba niiwe waatandikire obushwere, kandi niiwe oburinda abantu baakweyegyesa. Mbwenu gamba nk'abairu baawe bahurire n'abazaana baawe. Yesu Kristo. Mukama waitu asiimwe. Mukama waitu asiimwe. Mushana n'omukyara waawe Winnie Mukama asiimwe. Ayebare kuhikiiriza ebi baatuhaire. Ekigumire n'eki, Mwibusye emikono mugambire nari mugyezeke kukora Okworoba n'okukunda ekigumire niki? Omukazi akaba yaayehurira yaagira ati, Bannange, ninza kushaba kwonka omutima guranyemereire. Gyenda aha maizi. Obushwere bw'orugyendo. Orugyendo orwebembeirwe Baingi nibaremwa abantu batungire ekintu kirungi. Kirungi muno. Ku otungire omushaija w'okushwerwa, aba atungire ekintu kirungi munonga. The power of a prayerful woman, a prayerful wife. Naashaba. Ashabire omushaija amuha emyaka ashaba. Yesu yaahurira yaahwayo n'okumusiibura tiyaagyenda kumusiibura. Ati kandi ku ndikuba musiibiire, ati obwo nibwo arikureeta enyama nungi munonga nari enkoko akangira ngu nteeke ngu tubirye twembi. Nti nooba omugambiire ngu nooyenda kusiiba taaha ati tinkumayo kucuruuza. Sitaani, Sitaani neetumanya ebiteekateeko, emanya enyimukire, emanya emigambire. Mugizire nti amaisho gaine omu sefuriya y'enyama, giteeke, ogambire Yesu yaagireeta, oti Yesu tindikwenda kureeba enyama egi. Ogumizemu n'okusiiba kwawe. The power of a prayerful woman. Eshaara y'omukazi orikushaba. Kuteeranwa Ruhanga nk'oku ekiragiro kye kirikugamba. Reero kandi aba hati ahabw'okuba waareeba omu waaronda omu dictionaries zoona, ka zibe Bible dictionaries, ka zibe dictionaries ezaitu ez'abajungu, ka zibe ez'orunyankore, nibagamba obushwere n'obantu babiri. Webare norinda okaturetera omukazi mugyenzi wawe, webare mushana obutareta omuntu ajwaire suuti ngu webare. Mumuterere omugaro. Ogu n'omukazi w'okushwera aba abwine ekintu kirungi kandi Ruhanga amuherize omugisha. Kikwate gye kitakayatuka. Mumanye ngu mukwatsire ekintu eki bakweta amate. Haza amate gayatuka nooba wafeerwa. Hatakagira ab'omu rubaju abaraije kukwegyesa obushwere oku bugyenda. Obushwere tibabukopa. Obushwere kiba ekiteekateeko kyawe na Ruhanga waawe oku arikukudayirekitinga. Obushwere tibakopa. Ogu ni muramu wangye Joramu ari naitwe yemerera. Waaba ori omu rugyendo waaruha, mugyenzi waawe naakugambira obugambo. Waareeta gye, noija kubaasa, noija kukikora. Ruhanga naakuha amaani, noija kumanyiira manya. Manya oyiziire kimwe ori owangye, yega ebya kabandi. Mwareeba? Omu marriage tihabamu kukopa nari nakugira ngu bagyezi. Yego, nimwenda kuza aha mbaga kamwakyererwa mwije mugaruke. Omu omu bushwere tihabamu kukopa. Mbwenu ebirikubaasa kubaasisa obushwere bwawe kugyenda gye, kugyenda gye, n'okumanya ngu Yesu niwe musingye gw'obushwere. Ekya kabiri, mukaba abantu b'okushaba hamwe n'abaana baanyu. Ekya kashatu, okamanya ngu rukundo neekoma byona byona byona. Manya rukundo na munywani waawe yaakugambira kubi, tokuza nooza kugira oti yaatakimanyire. Kwonka ahari rwango nooreeta akatabo, reka ntandike kuhandiika ebi arikukora ebi tinkubaasa kugumisiriza. Waana akagira ngu ayi! Teekateeka nk'ekyo ayi nookihandiika omu kitabo. Nimureba Sitaane ebi arikukora? Akagira ngu hee butoka bingi. Kandi shi obu yaakugira nti ori emanzi ku otarakitiireho? Muri omu bantu. Reero iwe ninkumanya, omanyiriire eby'emizaano yaawe. Nyowe niinyenda kuba siriyasi eizooba eri n'okuhurira. Apaana, apaana. Nkundire n'egyo mizaano. Aa, reero iwe ninkumanya, ebyo ebyo eby'okureeta esente ebi tokubifaho munonga. Aa, oreemuke munonga. Okusaasirana. Okusaasirana. Ti maraika, timuri baamaraika imwe mwena abari aha. Tindahuriire omugurusi w'emyaka engahi igana na oisire omukaikuru w'emyaka kyenda n'ekyo. Obutasaasirana, Sitaane akataaha omu ka ekaiha byabo, hatarimu kusaasirana, hatarimu kushoboorora, hatarimu rukundo, byona bikaba ebiri omugurusi akaita omukaikuru. Nimukireeba? Buri muntu kuzaana omwanya gwe, kuzaana omwanya gwe. Kwebiija, okareebaga abakazi bafutiize enimi, akagira okugitwara mbwenu eine enshonga. Owangye shi afayo? Taine nshonga, iwe twara enimi. Aa, buri muntu azaana omwanya gwe. Mugambirane na rukundo muti, Ogwo Ruhanga ari omu maisho gaanyu, mugyende nk'abantu abarikubagyenda. Muhaburane na rukundo kandi mworobere. Buri muntu aine obuhangwa bwe. Nyowe nimbaasa kuba nyine ab'omurundi gumwe omu kwezi, kandi owangye arikwenda kunaaba akasheeshe n'omwabazyo. Mbwenu naija kunkurira ata kureeba ngu naayekunda okunaaba kwoga, kandi naanye nkareeba ngu obundi naashiisha amaizi, tireka tunaabe omurundi gumwe? Waakigamba na rukundo naija kukikora. Naayenda kujwara sokisi wiiki yoona, arikujwara peya emwe ya sokisi, ajware empare agigarukemu na bwasheesha. Mbwenu noija kukimwihamu ota? Tinkugambira bariya bonka. Aha niiwe oramizi. Warareebire underpant omuntu arikugijwara ebiro bishatu? Obwo shi akaza omu maka g'abandi kureeba oku bajwara za pad? Honi shi iwe akareega Ruhanga wangye waakatabunya omwabazyo n'eri izooba nakuha nkaaha? Gata omu buteeka twena. Tugyende nk'oku aba Mukama bagyenda. Obaase kutubaasisa orugyendo oru orikwenda total commitment. Haza obe niiwe waatuza enkomwe tubaase kwambuka turi abantu abeehiireyo ahariiwe kandi abarikutunga ekirungi twaheza kuruga omu magara g'ensi egi, Yesu Kristo Mukama waitu. Mukama asiimwe. Kandi owa naateera ogu omukono yaaba naaguteera nk'oku naabaire ninguteera obu naabaire nkiri muto. Mbwenu Ruhanga asiimwe. Twahika aha shaaha y'okusiima Ruhanga. Omushwezi atwakire omureeberezi azishabire omugisha. Bagyenzi b'omu kanisa egi All Saints Church, ekiiza ahari Mukama kutuheereza omugisha tweena abari omu mwanya gw'Obukama. Okize kuhimbisibwa kandi amagara gaitu goona gabe nigabaasa kugira embabazi kandi obusingye bwa Ruhanga oburenga obwengye bw'okutuhwera buri enyima y'obwengye bwacu. Nimanya Ruhanga ari Omwana wa Ishe omwe. Kandi omugisha gwa Ruhanga Omushobozi bwona, Tataitwe, Omwana, Omwoyo Orikwera, gume ahari itwe naimwe abagore tutatugaho hati n'ebiro byona. Amiina. Amos omukazi owaamurekura kandi omukwataine. Eirungi nk'engoma. Omuremba wa Kairungi Kengoma. Mutahunga bikorwa Mukama. Kandi na Owomushana Kaitesi. Kabatesi Owomushana. Mbwenu kasha mutegyereze twakire omureeberezi aije aha omumaisho reero abaheereze ebaruha yaabo obu tuba twaheza. Kwonka mutakwatiire abagore. Ekooti. Erizooba abaana bangye aba baamara egizaamu babaire nibatendekwa baabuuzibwa erizooba baahika nitwenda kubaha satifiketi egi. Tubakwase omu izina rya Tataitwe, n'ery'Omwana, n'ery'Omwoyo Orikwera. Amiina. Mwebare kuturikeyo. Omureeberezi muteerwe omu ngaro munonga munonga. Mwebare omureeberezi omwe oku Ruhanga yaakukozesa. Yebare. Mbwenu ekyakurataho, ka nshabe Bestman Metron mwirire enyima kakirize enyima tukore twembi. Bestman and Metron ebarura kututeera ekishushani ekyobareeba tureebe. Aba abaana nibaija kuza enyima ya Bestman and Metron ahabw'okuba abakuru baaba nibashohora hati baza omu maisho. Amos, kora obukoromoni omukazi ogwo omushumya steps orikunaanza. Koremu obukoromoni kakye tureebe oshumye haza oteeremu entaro aha oshumye orakora. Obukoromoni bwawe orikukora baasi erizooba yaagira ngu ondiijo otamwetaaga ebi. Mbwenu teeremu entambi ibiri omu maisho tureebe. Aha, aha, biki ebyo? Mwena mwemerere. Ekyeshongoro eky'amaani ekya Vibe. Best man na Metro muza kurata abagore, aba abaana abato bakurateho, reero abandi abatsigazi b'empangare nabo bakurateho itwe twena tuza kuza aha reception. Glory be to God. Excuse me.